Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pufi ipten yuvarlak böyle buket güllü battaniye yapımını anlatacağım. Battaniyemiz gerçekten çok güzel oldu. Sizlere şöyle hemen göstermek istiyorum. Gayet ideal büyüklükte bir boyutta. Arkadaşlar bu pufi battaniyeyi buket şeklinde hazırlayacağız. Hediyelik olarak sevdiklerimize yapabiliriz. Ya da TV battaniyesi olarak, diz battaniyesi olarak kullanabiliriz. Ortadan başlayacağız. Belirli bir miktar 6 noktada artırma yapacağız. Daha sonra battaniyemizin kasmasını önlemek için ekstra artırma noktaları ekleyerek 9 artırma noktasıyla devam edeceğiz. Benim yapmış olduğum bu battaniyenin çapı, yani şöyle boydan boya 1 metre arkadaşlar. 1 metre 5 santim civarında. Sizler dilerseniz 9 artırma noktasını devam ettirerek 5. 6. yumağa da geçerek daha da büyütebilirsiniz. Benim yapmış olduğum bu battaniyede dediğim gibi şu ana renkten 4 tane yumak kullandım. Ve çiçeklerle yapraklar için birer tane yumaktan da bu şekilde arttı. Eğer sizler büyütecekseniz şuradaki renkli iplerinizin miktarı da artacaktır. Bunu da hatırlatayım. Şimdi dilerseniz videoma geçelim. Detaylı bir şekilde sizlere battaniyemin yapılışını anlatmak istiyorum. İyi seyirler. Evet, videomuza battaniyemin yapılımında kullandığım iplerin renk kodlarını göstererek başlamak istiyorum. Belki birebir aynı yapmak isteyenler olabilir diye. Bu krem renginden 4 yumak kullandım. 310 numarası. Yeşil ipimiz. Hemen onun numarasına da bakalım. 485. Kırmızı olana da bakalım. 106. Şimdi dilerseniz hemen anlatımına geçelim. Bismillah diyelim ve başlayalım. Şöyle öncelikle orta kısımdan başlıyoruz. İpimizi açacağız arkadaşlar. Bu kendinden ilmekli hazır satılan pufi ipler. Tüm tuhafiyelerde var. Öncelikle battaniyemizin orta yuvarlak kurulumunu yapacağız. Bunun için bize şurada bir miktar ip gerekli. Biz bu ipimiz şu kadar küçük bir parça açıldığı için benim şu ilmekleri açmam gerekiyor. Öncelikle bunları açarak başlıyorum. Şöyle hafif kesiyorum. Şu birleşim noktalarını. Bakın açılıyor zaten. Evet. Hadi başlayalım şimdi. Şöyle masada anlatacağım daha rahat görebilmeniz için. Bakın şu ipimi öncelikle bir sihirli halka yapmam gerekiyor. O şekilde çalışacağız. İpimi şu şekilde getirdim. Üstten değil, şöyle alttan. Bakın şöyle bir yuvarlak elde edeceğiz. Halkamızı yaptık. Şimdi buradaki ilmekleri halkanın içerisinden geçirerek battaniyemizin başlangıcını oluşturacağız. Bakın şunu şöyle tutuyorum. Görmeniz için bu kısmı olabildiğince yavaş anlatmak istiyorum. Bakın. İpimden gelen ilk ilmeği şu şekilde çevirerek halkanın içinden yukarıya doğru çıkartacağım. Şu ipimi tutuyorum, bırakmıyorum. Ve şimdi ipimden gelen ilk ilmeği de bu ilmeğin içerisinden bakın arkadan öne ittirerek çıkartıyorum ve çekiyorum. Bu bir. Şimdi devam ediyorum. Bunu 6 kere tekrar edeceğiz. Bakın. Bunu şu şekilde arkadan halkamın içinden yukarı çıkarttım. İpimden gelen ilmeği de yine bu ilmeğin içinden arkadan öne çıkartarak çekiyorum. 2. Şöyle göstereyim. Bu ilmeği halkadan geçiriyorum. Sıradaki ilmeği de bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde 6 tane olana kadar devam ediyorum. Şuradan tutuyorum. Bunu kaçmasın diye arkadaşlar, rahat görmeniz için. Bakın şunu halkanın içinden geçiriyorum. Bunu da yine şöyle arkadan öne çıkartıyorum. 3. Dediğim gibi 6 kere tekrarlıyoruz. Şu an 4 oldu. Devam ediyorum. 2 kere daha tekrar edeceğim.
ve alt. Şöyle sayalım. Bakın şu ipim, bu gelen ipim 1, 2, 3, 4, 5, 6. Battaniyemiz 6 dilimden oluşacağı için başlangıçta 6 tane ilmek çıkarttık. Şimdi bu ipimi sihirli halkada olduğu gibi şöyle çekiyorum. Çok sıkı çekmiyorum ki kopmasın diye. Şöyle bunu arkada bir tığ yardımıyla düğüm yapacağız arkadaşlar. Bunu kopartmayacağım. Onu da göstereceğim nasıl düğümlediğimi. Şimdi başlayacağız. Ben ipimden sonra gelen şöyle bakın şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 şu kısımdaki ilmeğimi işaretleyici yapacağım. Burası benim her sırada başlangıcım olacak. Daha iyi anlayabilmeniz için buraya bir işaretleyici koyuyorum. Bakın ipim sağ yönde kaldı. Buradaki ilk ilmek. Şimdi ipimden gelen ilmekten buradaki 6 tane ilmek çıkarmıştık ya. 6 sayısını 12'ye artıracağız. Yani her ilmekten ikişer tane ilmek çıkartarak sayımızı 12'ye tamamlayacağız. Hadi yapalım. İlkinden 2 tane ilmek çıkarttım. Ve çıkartır çıkarmaz bu yer tutucunu çıkartıyorum. Çıkartmış olduğum 2 tane ilmeğin bu ilkine hemen yerleştiriyorum. Burası benim bir üst sırada yeni sıra başlangıcım olacak çünkü. Bu şekilde. Şimdi sırada gelen ilmekten de yine 2 tane ilmek çıkartarak devam ediyorum. Devam ediyorum. Buradan da 2 tane ilmek çıkartıyorum. Bakın artırma oluyor. Şimdi buradan da 2 tane ilmek çıkartıyorum. Dediğim gibi olabildiğince yavaş anlatmaya çalışıyorum. Hızlandırıp da izleyebilirsiniz videonun sağ üst köşesinden. Detaylı anlatmak istiyorum başlangıcı. Bakın buradan da 2 tane ilmek çıkartıyorum. Evet, son ilmeğime geldim. Oradan da yine 2 ilmek çıkartıyorum. Ve 6 olan ilmek sayımı şu an 12'ye artırdım. Bunu nereden anlıyorum? Yer tutucuna kadar geldim. Sıra başına geldiğimi fark ettim. Ve artık ilmeklerimi geçirmeyi bıraktım. İpimi de şöyle bırakıyorum. Şimdi bu sırayı sayacağız sizinle. Bakın bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek oldu. Şurası ipim. 12 tane ilmeği yaptık. Şimdi bir üst sıraya çıkarken burası yine başlangıcımdı. 6 parça 6 dilim halinde ördüğümüzü söylemiştik. Bu bizim ilk dilimimizin ilk ilmeği. Bu kısım ikinci dilimimizin ilk ilmeği. Üçüncü dilimimizin ilk ilmeği. Dördüncü, beşinci ve altıncı. Biz daima her dilimin ilk ilmeğinden bu sırada çift çıkartacağız. Yani buradan çift ilmek çıkartacağız. Buradan tek ilmek. Buraya geldiğimizde ikinci dilime geldiğimizde çift tek, çift tek, çift tek, çift tek, çift tek. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Şimdi başlayalım hemen ilkinden. Yer tutucumun olduğu yani ilk dilimimin ilk ilmeğinden çift çıkartıyorum. Ve üst sıraya geçtiğim için yer tutucusunu hemen çıkartıp yine ilk ilmeğe takıyorum. Bakın hemen bu işlemi yaptım. Ne demiştik? İlkinden çift, ikincisinden tek ilmek çıkartacaktık. Şimdi bunu da çıkartalım. Bakın 2 ilmeğim 3 ilmeğe arttı. Bu dilime geçtiğimde de yine buradan çift, buradan tek ilmek çıkartacağız. Yapalım. İki tane ilmek çıkartıyorum. Bakın.
Şimdi yanındakinden tek ilmek çıkartıyorum. Bakın. Buraya geçtik. Burada da yine ilkinden 2 ilmek. Diğerinden bir tane tek ilmek. Devam ediyorum. Yine 2 tane ilmek çıkartıyorum ilkinden. Bir diğerinden tek. Bu sırada bu şekilde tamamlanacak. Şimdi diğer dilime geçtik. O yüzden önce çift çıkartıyorum 2 ilmek. Sonra bir tane tek. Şimdi diğer kısma geldim. Son parçaya. Buradan da 2 tane ilk ilmekten bir tane tek son ilmekten çıkarttım ve sıramı şu an yine tamamlamış oldum. Bakın. Nereden anlıyorum? Yine yer tutucunun olduğu kısma geldiğimde bir tur tam bir tur tamamlamış olduğumu fark ediyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen şunu da göstereyim arkadaşlar. Burada unutmayalım. Bu kısımda şu çekmiş olduğumuz ipi de sizler biraz daha yürütürsünüz. Şöyle bir düğüm atarsınız. Ben şimdi hızlıca göstereceğim için hemen şöyle yapacağım. Bir miktar bunu gizleyin. Daha sonra kalan parçayı kesersiniz. Evet, şimdi yeni sıramıza geçeceğiz. Sıra başına kadar ilerledik. Bu sırada ne yapacağız? Hemen yine göstererek detaylı anlatacağım. Bakın 6 dilime ayırmıştık battaniyemizi. İlk diliminde şu an 3 tane ilmeğimiz var. Yine daima ilk başlangıçtaki ilmekten 2 tane ilmek çıkartıyoruz. Ve solunda kalan 2 ilmekten de tek çıkartıyoruz. Yani çift, tek, tek. Buraya geldiğimizde de yine çift, tek, tek. Çift, tek, tek. Bu şekilde tam bir tur devam edeceğiz. Hadi yapalım. İlk ilmeğimi yine çift çıkartıyorum. Ve sıra başlangıcımı kaybetmemek adına hemen yer tutucunu yine çıkartıyorum. Başlangıçtaki ilmeğime taktım. Şimdi ilk ilmeğimi çift çıkarttım. Solunda kalan, yani şuradaki artırma yerine kadar solda kalan ilmeklere de tek ilmek. 2 tane tek. Şimdi diğer parçaya geçtik. Bakın artırma olanlar zaten şöyle kendini gösteriyor artık. Çift çıktığı belli oluyor. Bu tek olanlar da belli oluyor. Şöyle ben ilkinden yine çift ilmek çıkartıyorum. Solunda kalan 2 tane ilmeği şu artırmaya kadar olan diğer dilimdeki ilk ilmeğe de tek ilmek çıkartarak devam ediyorum. Bu böyle her sırada kendiliğinden artıyor. Sizin hiç hesaplama yapmanıza gerek yok. Başlangıçtakine çift yapmanız, sonrakileri tek yapmanız yeterli. Bakın buradan çift çıkartıyoruz. 2 tane de tek. 1, 2 tek. Şimdi yine diğer dilime geçtik. İki tane tek. Videoyu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da durdurarak da izleyebilirsiniz. Her sıra takibini yaparsanız zaten belirli bir süre sonra artık saymanıza, bakmanıza bile gerçekten gerek yok. Kendiliğinden ilerliyor. Anlaşılıyor yani. Şöyle bakın. Diğer dilime geçtim. Şurada çift olan belli zaten. İlkine çift yapıyorum. Diğer ikisine tek. Şimdi son dilime geldik. Yine ilkine çift. Hemen artırmamızı başlangıçta yapıyoruz. Her dilimin başında
Sonra teklere devam ediyoruz. Evet. Şimdi bu sırada ne yaptık? Bir tane çift yaptık. 2 tane tek denk geldi. Şimdi bakın yeni sıraya geçtiğimde hemen şöyle yine göstereceğim. Şimdi buraya çift yaptığımda üst sırada, şimdi sıra başına geldik, üst sıraya devam edeceğiz. Buraya çift yaptığımda bakın solunda 1, 2, 3 tane tek kalıyor. Yani artırmamız zaten oluştu. Yine aynı şekilde çift, 3 tane tek. Devam edip bir tam tur yapacağız. Bir üst sıraya çıktığımızda bu tekler 4, 5, 6 bu şekilde artacak kendiliğinden. Ama ben biraz daha göstermek istiyorum. Bakın şimdi şu parçaya geçtik, ilk dilime. Ve sıra başlangıcındayım. Burada yine ne yapıyorum? Hemen artırmayla, yani ilk ilmekten 2 tane ilmek çıkartarak başlıyorum. Yine yer tutucusunu hemen üstte ilk ilmeğe takıyorum ki sıramı kaybetmeyeyim. Burada çengel iğne de ya da bir ip de olabilir. Yer tutucusu yoksa sizde. Şimdi ne yapıyoruz? 3 tane tek yapıyoruz. Bakın. Bir tane çift yaptık, 3 tane tek yaptık. Devam ediyoruz. Yeni dilime geçiyoruz. Şöyle şu çift olan zaten alt sırada çift çıkarttığımız ilmekler. Bu da 2 tane tek olan ilmekler. Ben şimdi şuradan ilk ilmekten çift çıkartacağım. Diğer 3 tane ilmekten de tek çıkartacağım. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim bu sırayı. İlkinden, yani şu kısımdan çift, 3 tane tek. Diğer parçaya geçtiğimde çift, 3 tane tek. Bu şekilde tam bir tur devam edelim. Evet, yine sıra başlangıcına kadar geldim. Bir çift, 3 tek yaptım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle hemen dilimlere bakalım. 5 tane ilmeğimiz çıkıyor. Yani şurada çift yaptığımız için, burada da 3 tek yaptığımız için. Bu sırada ne yapıyoruz? Yine yeni sıramıza geçeceğiz. Burada çift yaptıktan sonra bakın 1, 2, 3, 4 tane tek yapacağız. Diğer dilime geçtiğimizde yine şu artırmaya kadar olan kısımda bakın şurası. Burada da çift. 1, 2, 3 tek yapacağız 4 tane. Hemen başlangıcı yine göstereceğim elbette. Bakın şu yer tutucusunu çıkarttım. İlk ilmeğimi 2 tane ilmek çıkartarak başlatıyorum. Ve daima başlangıçtaki ilk ilmeğime yer tutucumu yine koyuyorum ki sıra başlangıcını kaybetmeyeyim diye. Şimdi oradan çıkarttıktan sonra şu 4 tane tek ilmeği çıkartıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi ilk dilimi yaptık. Bakın ilk dilimde 6 tane ilmeğimiz oluştu. Şurası çift, 4 tane de tek. Şimdi bu kısma geçtik. Hemen şuradan 1, 2 tane ilk ilmekten çift çıkarttık. Şimdi ne yapıyoruz? 4 tane de tek çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya geldiğimizde de yine ilk başlangıçtaki
çift olan ilmeğimizin ilkinden çift, sonrakilerden tek çıkartıyoruz. Ve bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Nereye kadar ilerliyoruz? Şimdi bu biraz büyüyecek. Her sırayı sürekli tekrar göstermeme de gerek kaldığını düşünmüyorum. 6 tane dilimimiz var. Her dilimin başında artırma ilmeklerimiz var. Artırmanın ilkinde yine artırma yapıyoruz. Solunda kalan ilmeklerde tek ilerliyoruz. Diğer dilime geçtiğimizde yine artırmadaki ilk ilmeği çift yapıp diğerlerini tek yapıyoruz. Ve bu şekilde tam bir tur devam ediyoruz. Sıra başına geldiğimizde bir üst sıraya nasıl çıktığımızı yine gösterdim. Üst sıraya çıkarken yine çift yapıp diğer ilmekleri tek yaparak ilerliyoruz. Ta ki 8 tane tek ilmek kalana kadar, yani bir çift 8 tane tek ilmek yapana kadar. Şimdi bakın 4 tane. Bir tane çiftimiz var. 4 tane tekimiz var. Şimdi ben bunu devam ettireceğim. Bir tane çift, 8 tane tek ilmek olana kadar sıralarımı yapıp geleceğim. Sizler de dediğim gibi aynı mantıkla devam edip sıralarınızı artırın. O şekilde devam edelim. Evet, ben sıralarımı devam ettirdim. Bir çift 8 tek olana kadar yaptık. Biliyorsunuz bizler bir çift 4 tekte kalmıştık. Sonraki sırada bir çift 5 tek, bir çift 6 tek, bir çift 7 tek ve son olarak bir çift 8 tek sayısında sıramızı bitirdik. Bundan sonra artık farklı bir artırma daha yapacağız. Onu göstereceğim. Şurası benim bir dilimim. Yani 6 tane dilime ayırmıştık biliyorsunuz. Şurası benim bir dilimim ve başlangıçtaki artırmam. Burada çift yaptıktan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tek ilmek var. Başlangıçtaki çifti de saydığımda bir dilimde 10 tane ilmek var. Yine yan tarafa geçtiğimde aynı şekilde arkadaşlar bir çift 8 tek şeklinde, yani 10 ilmek. Bu hepsinde aynı şekilde geçerli. Şimdi ne yapıyoruz? Bir üst sıraya geçtiğimizde ve devam ettiğimizde bundan sonra artık aynı şey devam edeceğiz. Bu sırayı çok dikkatli izlediğinizde artık battaniyemiz bitene kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Artırma yaparken ben şunu da göstereyim. Bakın benim ipim hala birinci yumakta ve bu kadar ipim kaldı. Sizlere ip bağlamayı da göstereceğim ipim bittiğinde. Hemen şöyle mantığını anlatmak istiyorum. Videomun başında da sizlere burayı detaylıca gösterdim. Şimdi 6 tane dilimim var. Ben 6 noktada artırma yapıyorum. Yani her dilimin başlangıcında biliyorsunuz çift ilmek çıkartarak diğerlerini tek yaparak artırma yapıyoruz. Şimdi 6 tane artırma noktamızı 9 artırma noktasına çıkartacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi burası benim ilk dilimim. Ben burayı atlayacağım. Şu ikinci dilimde bir artırma noktası oluşturacağım. Bakın ikinci dilime geldim. Orası da nereye? Hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada çifti buldum. 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğim var. Şuradan başlıyorum. 2, 4, 5. Beşinciye bir tane yer tutucu yerleştiriyorum. Şimdi şurası başlangıçtı. Burayı atladım. Buraya yer tutucu yine ekledim. Artırma noktası oluşturdum. Şimdi sıradakini yine atlıyorum. Diğerine bir yer tutucu daha ekleyeceğim. Bunun da hemen artırma noktalarını bulalım. Evet, şurası. Bakın şurası çift olan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de burada var. Evet. Yani tam ortasına denk gelen bir ilmek. Bir tane de burada oluşturdum. Sıradakini yine atlıyorum. Şimdi şuraya da bir tane artırma noktası daha yapıyorum. Yani 6 taneydi dilimlerimiz. Biz bunu 3 3 ayırdık. Yani bir tane artıracağız, bir tane boş bırakacağız şeklinde. Hemen şurayı da tespit edelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Buraya da artırma yapalım. Şimdi bir kez daha gösteriyorum. Bakın başlangıçlarda 6 dilimin hepsinde artırma yapacağız. Daha sonra bu sarı işaretleyicileri koyduğum 3 noktada da yapacağız artırma. Bir tanesi boş, bir tanesi artırma, bir tanesi boş, bir tanesi artırma şeklinde ayarladık. Yani 9 tane noktada artık artırma yapacağız. Dilimin başlarında ve artırma noktalarında. Bu
Bu şekilde. Şimdi bu sırayı beraber yapalım. Eminim daha net anlaşılacaktır. Şimdi ben burada sarı olan işaretleyiciden eklemediğim için sadece başlangıçta artırma yapacağım. Diğer ilmeklerimi tek olarak öreceğim. Şuraya geldiğimde yine başlangıçta artırma yapacağım. Şu noktada da bir artırma yapacağım ve kalan diğer ilmeklerimi tek öreceğim. Hadi yapalım. Ben kamerayı yaklaştırayım arkadaşlar. Bu sırayı beraber yapalım. Şimdi 9 tane artırma yapacağımız sırayı anlatıyorum. Bakın şu yer tutucumu, başlangıçtaki kırmızı, buradan aklınızda kalsın, çıkarttım ve ilk çift olan ilmeğimin tek ilkinden yine çift çıkartıyorum. İlk artırmamı yaptım. 9 noktada yapacağım artırmanın ilkini yaptım ve yine yer tutucumu hemen ilk ilmeğime geçirerek yerleştirdim. Bakın burada sarı bir yer tutucu olmadığından diğer dilime kadar, yani şu artırma noktama kadar tek olarak örerek devam edeceğim. Artık saymıyorum. Bu noktaya kadar birlikte ördüysek zaten eminim anlaşılmıştır. Mantığı çok kolay. Sadece tabii ilk yaparken biraz karışıklıklar olmasın diye net anlatmaya çalışıyorum. Sizler de eminim anlamışsınızdır. Şimdi evet, sona kadar bu ilk dilimde sadece başlangıçta artırma yaparak başladık. Dediğim gibi saymıyoruz artık. Şimdi diğer dilime geçtik. Nereden anlıyorum? Çünkü burada bir çiftim var. Başlangıçtakine yine artırma yapıyorum ve ikinci artırma noktam. Burada artırmamı yaptım. Şimdi şu sarı işaretleyicinin olduğu noktaya kadar tek yapıyorum. Evet, artırma noktamın üçüncüsüne geldim. Bu noktada yine artırmamızı hadi yapalım. Bakın buradan 2 tane ilmek çıkartıyorum. Ve yine işaretleyicimi ilkine hemen ekliyorum ki üst sırada kafam karışmasın. Nerede artırma yapacağımı bileyim. Şimdi ne yapıyorum? Yine diğer dilimin artırma noktasına kadar, yani çift olan ilmeklere kadar tek devam ediyorum. Bu ipleri de düz düz alırsanız daha güzel olacaktır. Bazen dönüyor. Onları düzelterek yapıyorum. Hem bu ipleri hem oradan gelen ipleri, ilmekleri düzeltiyorum elimle. Evet, şimdi diğer artırma noktasına kadar bakın geldim. Burada kırmızı başlangıçtaydı, sarı buradaydı. Yani şu dilimde hiç işaretleyicim yok. O yüzden ne yapıyorum? Yine başlangıçtakinde sadece artırma yapıyorum. Bu bizim 4. işaretlediğimiz artırma noktamız. Devam edelim. Hızlı gidiyorum burayı. Artık videomuz da çok uzadı. Ama detaylı anlattığımı düşünüyorum. Evet. Şimdi diğer dilime geçtik. Burada yine başlangıçta bir artırma yapıyoruz. Bu 5. artırmamız. Artırmamızı yaptık. Sarı işaretleyiciye kadar yine tek gidiyorum. Evet, işaretleyiciye geldim. Burada çift artırma, bu 6.'ydı. Hemen yerini yine yükseltiyorum. Ve tek olarak devam ediyorum örmeye. Evet, yeni parçaya geldim. Bakın burada hiç işaretleyici yok. O yüzden sadece başta yapıyorum.
Yani bu 7. artırmam. Tek devam ediyorum kalan kısmı. Evet, şu noktaya geldim, son dilime. Burada hem işaretleyicim var hem başlangıçta. Bu 8. artırmam. İlk çift olanın ilkinden yine çift yaparak artırma yaptım. 8. artırmamız oldu. Devam ediyoruz. Tek olarak. Nereye kadar? Sarı olan yer tutucuma kadar. Burada da 9. artırmamızı yapıyoruz. Yani çift çıkartıyorum. Hemen bunu da şöyle üste alacağım yine. Bir üst sırada. Belli olsun. Şimdi ne yapıyorum? Yine teklere devam ediyorum. Bundan sonra artık hep bu sıranın tekrarını yapıyoruz. Yani 9 noktada artırma yapıp diğer kalan bütün ilmeklerde tek çıkartarak ve bakın sıra başlangıcına kadar geldim. Şimdi bir üst sıraya çıkarken yine aynı şeyleri yapacağım. Ben ipim de bitti arkadaşlar. Size ipin nasıl bağlanması gerektiğini de göstereyim. Böyle bir videomuz var. Baştan sona böyle nasıl ipleri bağladığınızı da gösterdim ama bir daha aramayın. Hemen şurada göstereyim. Bakın diğer yumağımın ilk ilmeği şöyle kapalı çıktı. Ben onu hemen şöyle açıyorum az bir şekilde. Bu da biraz kısa. Uzun olsaydı kesmeyecektim ama bu da çok kısaymış. Bunu da keselim. Hemen şöyle. Bakın ucuca şöyle ilmekleri çok boşluk bırakmayacak, çok da sıkmayacak şekilde şöyle yan yana getirip şöyle düğüm atıyorum. Bağlıyorum burada. Şöyle bir kere daha düğüm atacağım. Evet. Bakın şöyle. Şurada düğüm attım. Bunları da battaniyemin arka kısmında tığla gizleyip daha sonra dikiyorum. Kendi birebir dikiş ipi rengini uydurarak dikiyorum arkadaşlar. Kesmeyin yoksa açılma yapabilir. Bunu da anlattığım bir videom var yine. Bu ipleri nasıl diktiğimi. Dilerseniz oynatma listemden onlara da bakabilirsiniz. Kanalımın ana sayfasında oynatma listelerimde grupluyorum ben bu tür videoları. Kadife battaniye modellerimden bakarsanız bulursunuz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Evet, ip bağlamayı da gösterdim. Şimdi ne yapıyorum? Yeni sıraya geçiyorum. Yeni sırada da yapacağım şey aslında bir alt sırada şimdi anlattığım şeylerin aynısı. Bu sırada sadece grubun başında artırma yapıyorum. Buraya geldiğimde bu sadece hem şu dilimin başında hem de burada artırma yapıyorum. Yani 9 artırma noktasında artırma, geri kalan teklerde sadece tek çıkartarak devam ediyoruz. 9 artırma noktamızı sürekli devam ettiriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Nereye kadar? Ben 4 yumağı bitirene kadar bu şekilde devam edeceğim. Bakın şöyle büyük battaniyemden de tekrar göstereyim dilerseniz. 6 tane dilimimiz vardı. Bu 9'a artık çıkıyor. Çünkü 3 tane daha ilave ettik bu sırada biliyorsunuz. Şimdi onu da göstereyim. Örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar bakın şu artırma yaptığımızda araya işaretleyici koymadığımız dilim bu şekilde artırma olarak çıkıyor. Yani düz bir şekilde. Bu ise bakın şuraya kadar geldik. Şurada işaretleyici koyduk. Ekstra artırmamız da bu şekilde bakın genişlemeye başladı bir dilim. Yani bu ekstra artırmalı olan, bu diğer sadece başlangıçta artırmalı olan dilim. Şu genişlik bize battaniyemizin kastırmasını engellemiş oluyor. Bunu dediğim gibi 9 artırma noktasını takip ederek 4 yumak bitene kadar örüyoruz. Daha sonra battaniyemizin kenar aşamasını yapacağız. Hadi devam edelim. Evet, şimdi battaniyemizin sıralarını tamamladık ve yapraklarının yapımına geçiyoruz. Benim ipim şu noktada kaldı. 4 yumağımı bitirdim. Burada son ilmeğimi yaptım, bıraktım. Burası benim başlangıç noktam. Bu ipimi kesmiyorum. Daha sonra arkada düğümleyip şurasını açıp düğümleyip
dikeceğim ve o şekilde bitireceğim. Onu şimdilik bırakıyorum. Şimdi yaprağımızı yapacağımız ilk ilmeğimizden başlayacağız. Bakın şurası başlangıç noktamda, bura benim. Ne yapıyorum? İlmek çıkartarak ilk sıramı başlatıyorum. Yaprakları 2 sırada tamamlayacağız. Şöyle sırayla 6 tane ilmek çıkartalım. Evet, 6 tane ilmeğimi çıkarttım. 7. ilmeğimi de çıkartıyorum. Şimdi bu ilk ilmeğimi çıkardıktan sonra 7. de şunu saymadan bakın şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek bırakıyorum. Şu 6. ilmeği alıp tekrar 7. ilmeğin içinden onu da geçiriyorum. Yani şurada biraz ip bırakıyoruz. Yaprak yapacağız onları. Şöyle. Şimdi burayı bırakıyorum. Bakın buradan çift çıkmış oldu. Burayı bırakıyorum. Şimdi 6 tane daha ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.'yı bitirdik. Şimdi 7.'ye geldiğimde yine 7.'den bir tane çıkartıp yine 5 tane ilmek bırakıp şu 6. ilmeği tekrar 7. olandan çıkartıp burayı yine çift çıkartıyoruz. Yani şöyle bu ilmeklerimizi bu şekilde boşta bırakıyoruz. Şimdi tekrar 6 tane ilmek devam ediyoruz. Evet, 6 tane yaptık. 7.'ye geldiğimizde yine 7.'den önce çıkartıyoruz bir ilmeğimizi. 2, 4, 5 tane ilmek bırakıp şu 6.'dan ilmeği tekrar aynı 7. ilmeğin içinden çıkartıyoruz ve devam ediyoruz. 6 tane ilmek çıkartıp 7.'de yine şu kısımları 5'er tane olan ilmekleri bırakmaya. Şuralara gülleri koyduğumuzda aralarında büyük yapraklarımız oluşacak. Ve bunu tam bir tur devam ediyoruz. Ta ki şu noktaya gelene kadar, başlangıç noktamıza gelene kadar ben de hızlıca yapıp geliyorum. Evet, ben başlangıç noktama kadar geldim. Şurada da iplerimi şöyle açtım arkadaşlar. Şimdi bunları düğümleyeceğim. Şu aralarda da son kısımda 6 ilmek bırakıyorduk ya, burada 7 bıraktım. Tam denk gelmedi. Siz de aralarda öyle yedirebilirsiniz sayıları. Çok önemli olmayacaktır. Şunların arasında biraz daha mesafe bırakarak sayılarınızı denk getirebilirsiniz. Şu yeşil yapraklarınızın uzunları. Şimdi ne yapıyorum? Şuradan öncelikle bir düğüm atacağım. Battaniyemi kapatmış oluyorum bu sayede. Şu aşağıdaki kremi de yine şuradan geçirip şöyle bütünleyip bunlarla da düğüm atacağım. Sonra bunları dediğim gibi dikeceğiz arkadaşlar. Asla böyle kısa bırakmıyoruz. Bunları gizleyip dikeceğiz. Şimdi başlayalım. Bu ilmekleri şimdi kapatacağız arkadaşlar. Onları da nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Bakın şuradan başlayayım ben. Şöyle hem battaniyemizi kapatıyoruz hem yapraklarımızı da tamamlamış oluyoruz. İçlerinden geçirerek bu şekilde ilerletiyorum. Şu şeye kadar, uzun bıraktığımız kısma kadar geliyorum. Burada da şimdi şuradan şu ilk ilmeği de alalım. 2 tane çıkartmıştık ya şu 7. de. Onun ilkini aldım. Şimdi üste doğru devam ediyorum. Yine birbirinin içinden geçirmeye devam ediyorum. Şurası çıktı, tekrar takayım. Bu 7.'den geçirdiğim 2. ilmeğin içinden de geçirip sonra diğerine devam ediyorum. Aradaki ilmekleri. Bakın şurada bir yaprak gibi bir şey yapmış olduk. Bu gülleri araya koyduğumuzda bu güzel bir görüntü sağlayacak. Devam edelim. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Tam bir tur. Bunu devam ettireceğiz şimdi.
Buraya geldiğimizde ilk önce şuradaki ilk ilmekten geçirip sonra bu yaprağın ilmeklerinden geçirip yukarıya doğru bu şekilde sadece içten içe geçiriyoruz. Hem battaniyemiz kapanıyor hem de yapraklarımız oluşuyor. Sonra şuradakinden de geçiriyorum. Tüm ilmekleri kapatmış oluyoruz. Ve böyle tam bir tur devam ediyoruz. Bakın yapraklarımız oluştu. Şu aralara da çiçeklerimizi, güllerimizi yapacağız. Başlangıç noktamıza geldikten sonra son ilmeği de şurada dikebiliriz ya da bağlayabiliriz arkadaşlar. Şuradaki iplerden bağlayıp daha sonra onları da dediğim gibi kapatmış oluruz. Ben de bunu tamamlayayım. Gül yapımına o şekilde geçelim. Evet, ben yapraklarımı tamamladım. Çiçeklerimi, güllerimi de yaptım. Şimdi sizinle de gül yapımını göstereceğim. Yapmış olduğumuz bu yapraklarda yeşil ipimden arkadaşlar arta kalan ipim bu kadar. Yani bir yumaktan arttı. Onu da söylemiş olayım. Şimdi kırmızı güllerimizi yapacağız. Şöyle bir tane bıraktım sizlere bu boşlukta yapmak için. Hemen ona başlayalım. Kırmızı ipimde de şu kadar kaldı arkadaşlar. Yani bir yumak bütün güllerin yapımına yetti. Şimdi bir tane de yaptığımda yine biraz artacak. Gülün yapımına başlayalım. Öncelikle ipimizden şöyle bir parça açıyoruz. Bir ilmeği keserek açalım. Şurada bir miktar ipe ihtiyacımız var. Yapmış olduğumuz bu iki tane büyük yaprağın arasında şöyle tam ortada, hangisi olduğu fark etmez, tam ortaya denk gelen şöyle iki tane ilmeğimiz var biliyorsunuz. Biz şimdi öndeki ilmeği kullanacağız, tek kanadını. Daha sonra arkaya çevirdiğimde ise karşısındaki tek kanadı kullanacağım. Tam ortayı belirledim ve şuradan başlıyorum. Bir tane ilmeğimi şuradan geçirdim. Şimdi ipimden gelen sıradaki ilmeğimi bunun içinden geçiriyorum. Yine ipimden gelen ilmeğimi yine buradan geçiriyorum. Şöyle bir trabzan ördüm. Şimdi ipimden gelen sıradaki iki tane ipin birincisini atlıyorum. İkincisini yine aynı noktadan geçiriyorum. Arkadan öne çıkarttım. Bu bırakmış olduğum beklemede olan ipimi de yine arkadan öne çıkartarak örüyorum. Bir kez daha aynısını yapıyoruz. İpimden gelen ilk ilmeği bekletiyorum. İkinci ilmeği şöyle düzelteyim. İkinci ilmeği yine aynı ilmeğin içinden çıkartıyorum. Bekletmekte olduğum bu ipi bu önden çıkarttığım ilmeğin içinden şöyle arkadan öne çıkartıyorum. Bakın 3 tane ilmek yaptık. 1, 2, 3. Şimdi battaniyemi çeviriyorum. Şu ipimi de şuraya alacağım. Şimdi demiştik ya, arkadaki tek ilmeği de yine kullanacağız. Şimdi oraya öreceğiz arkadaşlar. Bakın bu ilk ilmeği yine bırakacağım. Şu ikinci ilmeği şöyle tutuyorum, bakın bunu tutuyorum elimle. İpimi şöyle yaptım. Biri bekliyor. Bunu tam karşısındaki o tek bıraktığımız ilmeğin arkadan önüne doğru şöyle çıkartıyorum. Daha sonra beklettiğim ilmeği de arkadan öne doğru çıkartıyorum. Yine sırada gelen iki ilmeğin birini bekletiyorum. Diğerini aynı yerden öne doğru çıkartıyorum. Daha sonra beklettiğim ilmeği de bunun içinden arkadan öne çıkartıyorum. Bir kez daha yapacağız. Toplam 3 kere. Şöyle görerek, göstererek yapmaya çalışıyorum.
Evet, 3 tane de buraya yaptık. Bakın 3 ilmek önde, 3 ilmek arkada, toplam 6 tane ilmeğimiz var. Şimdi şurada sırada gelen ilmeği yine açıyorum. Bunları bağlayacağız çünkü. Ve şuradan kesiyorum. Şimdi bunu tekrar çeviriyorum. Battaniyemi. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. 6 tane ilmeğimizi oluşturduk. Şimdi bunları birbirinin içinden geçirerek şu noktaya kadar geleceğim. Bakın bunu buradan geçirdim. İlmek kaydırıyorum. Sona kadar geldim. Şimdi burada tek ilmeğim bekleyecek. Şu ipimi, benden yana olan ipi şöyle koyacağım. Şu ipi alacağım. Burada ilk yapmış olduğumuz şu kısımdan bakın şöyle 2 tane ilmek burada, bir tanesi burada. Bakın şöyle geliyorum. Dıştan içe doğru çekiyorum. Bu ipi çıkarttım. Şimdi şu ilmeği alacağım. Bunun da içinden dışa doğru çıkarttım. Şöyle çekiyorum. Bakın burası da kapanıyor. Tekrar aynı yerden şuradan bir kez daha içe doğru çıkartıyorum. Yani burada gülü tamamlamış oldum. Bütünleştirdim. Ve buradan çok kastırmadan diğer ipi kullanarak bir düğüm atıyorum. Hatta bir tane daha atalım. Ve tam şu orta noktadan bu ipleri şöyle alta doğru ittiriyorum. Şurayı tekrar elimle düzeltiyorum. Kastırıyor çünkü biraz. Ve şöyle açıyorum gülleri. Daha sonra arkadaşlar ben bu ipleri, şu küçük olanı ve büyük olanı iğne iplik yardımıyla diktim. Şuradan kestim. Diktim ve güle de diktim ki açılma yapmasın diye. Yani onları böyle muntazam bir şekilde dikerseniz açılma yapmayacaktır. Yoksa böyle sallanarak kalırlar. Hoş olmaz. Bunları dikiyoruz arkadaşlar. Evet, güllü buket battaniyemi Pufi ipten anlatımını tamamladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.